Ngoni tau guys, kita tadi so ada se lia tu ikang tadi pa ngoni to. Kong tau ta papa ada bli ikang for mo simpang. Jadi ini saya akan memilah dan memilih yang mana untuk dibuat hari ini. Serta cuma mo bakar, banyak makan ikang bakar ini guys. Jadi kita harus memilah dan memilih yang mana harus dibakar. Ay. Ini jo sih, tiga ini. Karena cuma dua orang di rumah ini, cuma kita deng ta pe opa. Jadi tiga aja cukup. Gitu guys. Oke. Sekian dari ta pe video. Jangan lupa like, comment, dan subscribers. Karena subscribers itu gratis guys. Nanti ta mo spill kalau ta so sementara ba bakar tu ikang. Oke?